may triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa sao ti Dios nga awan surok awan kurang na kaya't kuman nga kablaawan dagiti isuamin nga ayat nga dundungeg iti daytoy nga programa dagiti adda iti ili iti banggi dagiti adda iti paset na iti Cagayan ken dagiti adda iti Abra kakayo amin ayaten mi nga papagayam ken apo nga dundungeg kakabsat iti Apo hindi kiti adda iti balasyo na taaw kabsat nga Nelia Garbida kin dagiti suami nga dundungeg iti daytoy nga istasyon ti radyo RPN DZRL Batak ket agbubuya iti Facebook Live tinasaong istasyon ken ti Facebook Live tinumot biyang kablawan kayo amin ayaten mi papagayam apo nga dundungeg iti naimbag kinagasat nga malamiw amin ken idanong kumet iti panagi pagmaymaysa iti para kipagladingit iti pamilya iti tagalikod iti iling nga pidig tati ama ni kabsat nga Bibilin Bats Bibilin tagalikod ket napanen iti sabali nga biag condolence Bats ket ti apo ti mangliliwa ti sibubukel nga pamilyayo ket isukuma iti mga layay iti dagensun nga adda kada kayo ti sur ti Biblia ayaten mi papagayam apo nga dumdumngeg idanon mi kada kayo dagiti puro nga sasaw ti Apo ti iglesia nga mamati nga Dios ni Kristo ti iglesia nga gararamat iti maysa tinapay ken maysa nga kupa nga naglaon iti tubog ti ubas iti aldaw ti Apo wenno aldaw ti Domingo iti panagkomunyon kadanggayan dak nga rod ayaten mi nga papagayam apo nga dumdumngeg iti lasod iti 30 minutos iti intayo panagbaymaysa kadagiti panagadal kadagiti sasaw ti Apo. Nga kaya't kuman iti makitungtong wenno makisarasarita kada kayo. May papan iti kunang nukas iti kinapatid. Iti panagadal kadagiti sao wenno bitla balikas. Iti nga mabasa iti pasoyt iti nasantuan na surat. At ano apay napatig ayaten nga papagayam apo nga dumdumngeg iti kunang panagadal kadagiti sao ti Apo. Agsipod ta sanamin nga mabasa nga da iti daytoy Biblia nga iso nga naglaunan dagiti sasaw ni Apo Dios. Ket para kadagiti suamin nga tattao nga no mamati ken kuana. At adda dagiti balikas sao nga mabasa iti daytoy nga Biblia nga saan nga aplikado kadagiti suamin nga tattao nga no taduma isu daytoy iti mangitunda iti saan nga umiso nga panagdayaw ken kastamoten panakayayo ni Apo Dios. At kitaan tayo dagiti pasoyt iti nasanto na surat nga daytoy ket saritaan na iti daan na tulag ken kastamoten iti baro. Nga daytoy daan na tulag agpadpada nga sao ni Apo Dios nga dagitoy kasaritain ni Apostol Pablo nga pasit da dagitoy kuna nagatap no makaadal tayo kay masurusuruan tayo kadagiti naimbag nga sursuro ken kastamot ten pakaadalan tapno agbalin tayo nga nananay iti sangwanan ni Apo Dios. Ta adu dagiti pakaistoryaan ken kastamot ten paspasamak iti daan na tulag nga isuda nga mabalin tayo nga aplikar iti paragbiag tayo. Nang runa iti reje panangibin ni Apo Dios kadagiti tattao ra nga isuda dagito idi dagiti maawagan iti Israelita
iti da natulag nga isu daytoy iti impang pangrunan ni Apo Dios kadagiti suamin na nasnasyon ken nangipayan na iti suamin a parabor ken bendisyon kadagiti nga tiempo. Nga kadagiti nga tiempo awan iti pinili ti Dios nga kapututan no saan laeng nga dagiti kapututan iti Israel wenno kapututan ni Jacob. Nga dagiti 12 nga tribo nga isuda nga mangbukbukel iti syudad nga Jerusalem. Nga dagitoy isuda dagiti nakitidan dagiti agkakapateg nga sasaw ni Apo Dios nga isuda rigitoy kuna dagiti wenno dagiti sasaw ni Apo Dios nga saan nga naited kadagiti suamin nga rasa iti tao. At iti salmo ni Salmista David palawagin na ken kastamot ten saritaan na nga pinili ti Dios nga nangitidan dagiti sasauna nga saan nga nairaman dagiti adda iti ruar iti Jerusalem. Unanan nito iti Salmo iti chapter 149 verse 1 147 kurakwa. Idaydayaw yo ni Hiuba iti nasayat a paragkankanta. Idaydayaw yo kunana ket kadagiti panangidaydayaw ti Dios tayo anakay ayo ket naimnas kunana ket kadagiti panagdaydayaw. Daytoy naited kadagiti Israelita ken kastametten naited laeng para kadakwada. Saan nga naited kadagiti suami nga nasyon no diket naited laeng eksklusibo ni iti syudad nga Jerusalem. Nga daytoy nga kanito ket saan kunana ket nga nairaman dagiti adda iti ruar iti Israel ket daytoy ket maysa kunana ket nga pamanakkel iti wenno pagpadpadakkel dagiti Israelita at apay kunana ket saan nga nairaman dagiti anyaman nga nasnasyon iti likudan kunana ket wenno iti ruar iti Israel ayaten mi nga papagayam. At iti surat ni Apostol Pablo iti Efeso iti kapitulo 2 ditoy nga pinalawag ni Apostol Pablo iti maypan iti kasasaad iti tao kadagiti nga tiempo. Iti nga tiempo kunana nga awan tay pay ken Kristo Jesus nga saan tayo nga nairaman iti panakipagili iti Israel ket kunana gangganaet tayo iti maypan kadagiti tulag ti kari ket ti kasasaad tayo kunana ket gaputa saan tayo nga karaman iti de ko nga panagipagili ti Israel at datay dito'y lobong nga awanan Dios. Iso nga napatigay atin mi papagayam apo nga dumdumngeg. Iti de ko nga panagadal kadagiti sasaw ni Apo Dios at anawapay tano alaen tayo dagiti paset iti daan na tulag nga kas iti de ko nga pagalagadan iti panagserbi ken ni Apo Dios agit haan tayo kuno naget nga mairaman wenno saan tayo nga makaayayo ken ni Apo Dios. At abay kuna ni Apostol Pablo laglagipen yung nga idinaminsan da kayo a hentil iti lasag a managan kay iti di panakakugit gapu iti dayjay managan iti panakakugit iti lasag nga aramid ti ima. Idi a tiyempo nga awan kay pay kuna naket ken Kristo saan kay anairaman iti panakipagilit Israel ket ganganet kayo tipipan kadagiti tulag ti kari nga awan ti inanamayo ket adda kay ditoy lobong nga awanan Dios. Ket daytoy kunana nga saan tayo nga panakipagilit iti Israel. Daytoy kunana ket iti nangited iti dakkel nga dati bait. Iti nasyon wenno dagiti Israelita ken kastamot ten dagiti adda iti ruar ti Israel nga isuda digitoy dagiti maawagan iti hentil nga nakaibilangan tayo. Ket ti kasasaad tayo kunana ni Apostol Pablo ket adda tayo ditoy lobong nga awanan Dios. Eso nga kadagiti nga tiempo saan nga mabalin wenno saan nga makapagkaykaysa kadagiti tao. Wenno saan nga makapagkaykaysa iti tao ti dua arasa iti tao iti hentil ken kastamot ten iti makunkuna nga Hudyo wenno dagiti Israelita. At adapay pasamak iti baro atulag nga ni Pablo ket kinunana nga intuno agsaragda ken ni Apostol Pedro supyaten nanto iti rupan-rupa. At apay iti kunana nga tiempo nga ni Pablo kunana ket wenno ni
Apostol Pedro ket nakipagyan kadagiti hentil. Ket kunana dito nagbalin kunana ket nga ni Pedro ket nakabasol at apay kunana ni Apostol Pablo ngem idi imay ni Cephas iji Antioquia sinupyat ko arupan-rupa tarimswa anakabiddo. Tayo di saan pa nga imay dagiti naduma itibiyang ni Santiago nakipangan kadagiti hentil ngem idi imay dan naglikod ket simina kadakwada ta kinabuting na dagiti nakugit. Dahito iti may nga mangipakita. Nga kadagiti nga tiyempo iti paset iti da natulag. Idi nga tiyempo kuna nagat nga adda palaing iti bilig na dahito da natulag. Ket saan nga magabalin kuna nagat nga makapagkaykaysa dagiti hentil ken kastamoten dagiti Hudyo. At apay kuna nagat dahito Hudyo isu dagito dagiti impangpangrunan ni Apo Dios iti daan nga tulag. Wenno iti panawen iti daan atulag. Nga di may kunana ni Kristo Jesus. Day di kunana nga pader. Nga iso iti linteg bilbilin ken alagadin. Nga iso dagitoy kunana iti maysa kunana nga nang parigat urepay ka dagiti Israelita kunana dinuprak na dito. Beten iti di kunana nga cross ni Kristo. Iti di panakatay ni Kristo Jesus manipod iti ay cross. Tapno anya, tapno maikapyana iti tao. May kapyana ida ngagpadpada ko na nagat iti Dios iti may sa abagi gapo ko na nagat iti cross pinapatay na tiguran-gura ken kuana iti cross. Makita tayo iti di pateg ko na nagat iti panagadal kadagiti sao. Wenno balikas wenno palawag ayaten nga papagayam appo nga dumdumngeg. Atan agpanuray ti laeng iti di ko na nga bukod tayo apanakamo. Iti bukod tayo a kinalinteg, iti bukod tayo apan nakaawat, nga saan tayo, nga utuben nga nalaing, dagiti mawanbanag, nga mabasa tayo, iti paset, iti nasanto na surat, ket agbanag, kuna nagat nga saan tayo, nga makayayo, iti matang ni Apo Dios. At ada iti paset, iti Biblia, tidaan ken baro, agpadpada nga nasayaat, nga mangitunda, ken kastamoten, mangtubay kada tayo, wenno mangator, iti nasaysayaat ken kastamoten pamunganayan iti panagpamati ken ni Apo Dios. At agitaan tayo iti paset tinasanto na surat. Ni Kristo Jesus iti maysa nga pasamak iti libro iti Juan nga ditoy nga mangipakita nga kadagiti nga tiyempo adda kuna naget iti maysa nga pasamak ti maysa nga babae ken kastamoten Kristo Jesus. Nga daytoy nga babae kinunkunana ken Kristo Jesus iti versikulo iti kapitulo 4. Iti versikulo 20 akurana iti kastoy dagiti ammami nagdaydayaw da ditoy abantay ket da kayo kunayo nga iti Jerusalem isu ti diso a masapul a pagdaydayawan dagiti tao. Daytoy ket maysa nga panagsarita ni Kristo Jesus ken kastamoten iti maysa nga babae. Nga daytoy nga babae adda idi nga nagsakdo iti dayjay bubon nga kinalyan iti ni Jacob. Ket kuna ni Kristo Jesus ken kuana dumawat wenno dumandawat ni Kristo Jesus kuna kuma iti danom. Ket kuna na daytoy nga babae kuna na kas ano kuna na ket Apo, awan ti pagsakdom ket ti bubon nauneg adinno nga road iti pagpadaam ti danom anabiyag. Dakdakkel kaya ngem ni ama tayo Jacob anang ted kada tayo ti bubon iso nga ininuman na. Ken dagiti anak na ken dagiti animal na. Simungbat ni Jesus ket kinuna ken kuana iswamin nga uminom iti danom mawaw to manen. Ngem sa sidnuman nga uminom iti danom nga itdikto ken kuana uray kano. Santo mawawen no dikat danom nga itdikto ken kuana agbalinto ken kuana nga ubog ti danom nga agburburayok a maipay ti biag nga agdanayon. Ti babae kunana ken kuana apo ited mo kanyak daytoy danom tapno sana kamawaw ken tapno jak umayen ditoy asumakdo. Ni Jesus kunana ken kuana inka ayabam ni asawam ket umay ka ditoy. Simungbat ti babae kinunana awan asawak. Ni Jesus kuna ken kuana naimbag ti panagkunam awan asawak. Tanaaddan ka ti lima nga asawa ket ti adda itaken ka saan mong asawa daytoy sinaom asipupudno.
Isu daytoy di kunayo babae, makita nga siga ket maysa ka mamadto ket dagiti amami nagdaydayaw dagitoy abantay. Ket kunana masapol kunana ket wenno da kayo kunayo masapol ijay Jerusalem iti masapol kunana ket nga pagdaydayawan. Ngiman niya ti kunana ni Kristo Jesus, kunaken kuana ni Jesus patsen nak babae. Nga may tihuras nga uray ditoy abantay uray ijay Jerusalem, di kay to agdaydayaw ken ama. Agdaydayaw kayo iti di kay amo. Agdaydayaw kami ti amomi, tati pan nakaisalakan agga po kadagiti Hudyo, ngem ti huras umay. Ket addaytan dagiti pudno agdaydayaw, agdaydayaw danto ti ama ti espiritu ken ti kinapudno, tani ama sa pulen na dagiti kakasta nga agdaydayaw ken kuana. Makita tayo. Iti DJ palawag ni Kristo Jesus iti daytoy nga babae. Nga kuna daytoy nga babae, dagiti amami nagdaydayaw da iti daytoy abantay. Ngem kunayo nga sadyay Jerusalem ti masapul a pagdaydayawan. Ngem anya ti kuna ni Kristo Jesus, agdaydayaw kayo iti di kay ammo, agdaydayaw kayo kami iti ammomi. Tati pan nakaisalakan agga po kadagiti Hudyo, ngem di oras umahay kuna nakit uray iti daytoy abantay. Ken uray sadyay Jerusalem kuna nakit saan kayton nga agdaydayaw. Ta kuna nakit umay ti oras, adagiti pudno agdaydayaw danto ti ama ken kastamo tin espiritu ken kinapudno. Adiyay panagdaydayaw dagiti tao. Ket na ibatay iti rejay sao ni Apo Dios. Dagiti mamati ken Kristo Jesus ken kastamet ken kini Apo Dios may batay iti daytoy kuna nga palawag nga mabasa iti paset iti nasanto na surat. Ngem kitaen tayo ayaten apapagayam appo nga dundungig. Nga daytoy kuna ni Kristo Jesus nga ti sapulen ti Dios. Masapol kuna naket agdaydayaw iti ama ken kastamet ken iti espiritu. Awan problema iti panagdaydayaw tan nakaisentro iti panagserbi ken panagdayaw iti ama. Iti dayjay kunana nga espiritu ayaten mi apapagayam appo nga dundumig. Iti naununeg nga panangipatros na espiritu ket nga suwen, dayjay naununeg a kinatao iti siya sino man nga maysa. Dayjay espiritu kunana ket isu daytoy kunana ket iti dayjay kunana nga nakinuneg nga kit nga dayjay aramiden tayo ket iti dayjay kunana nga saan nga itilaeng kuna nga itireje kuna nga panangipakita iti aramid. Saan laeng nga itireje kuna nga panangipakita deje na pisikalan na bagi no di ket di gubwayan daytoy. Itireje marikna ken kastamoten agtaod iti puso. At apay adda dagiti binababalaw ni Kristo Jesus. Iti naminsan nga panakikaadana kadagiti eskriba ken pariseyo. Nga nasakbay nga mapantayo kadagitoy kuna naket wenno itireje panang babalaw ni Apo Jesu Kristo kadagiti eskriba ken kastamot ken pariseyo. Dito eskriba ken pariseyo ayaten mi papagayam appo nga dumdumngeg. Isu dagitoy dagiti kamkameng wenno dagitoy dagiti rasa iti Hudyo nga kunana ditoy nga dagiti pariseyo isuda iti agikot iti kaingitan alinteg iti pamati kadagiti nga tiempo. Ngayon niya ti kunan ni Kristo Jesus kadakwada ijay kapitulo 7 iti versikulo 6 iti libro nga Roma. Ngayon baring-baring ti panagdayaw da kanyak. Ngay sursuro da kas apagalagadanda dagiti bilbilin dagiti tao tabaybay anyo ti bilin ti Dios ket surutin nyo ti ugali dagiti tattao. Makita tayo di kunan ni Kristo Jesus. Nga dagitoy nga tattao kunagat baring-baring iti panagdayaw da kanyak. Ngay sursurda kas pagalagadanda dagiti bilbilin dagiti tattao tabaybay anyo kuna naket dagiti bilbilin iti Dios tapno surutin nyo dagiti ugali dagiti tattao. Ket kinunana kadakwada nakaskasdaaw ti panamagbalin nyo nga ubaw ti bilin ti Dios tapno matungpalyo ti ugalyo. Makita tayo ayatin nga papagayam appo nga dumdungeg. Nga saan amin nga klase iti panagdaydayaw nga daytoy ket may sentro ken ni Apo Dios. Maited a pamadayaw ken Kristo Jesus ket saan nga makayayo ken ni Apo Dios. At ako na masapol nga kitain tayo, adalin tayo dagiti balikas, dagiti sao ti Dios nga isu daytoy paset iti nasanto na surat. At nakapatpatiglaunay ayaten mi apapagayam. Nga dagitoy pariseyo kuna ni Apostol Pablo iti Aramid kapitulo 26 nga mamati ak kuna naket wenno mangipakita kuna kuma nga dagiti
pariseyo ket isuda kuna naket iti agik-ikot iti kaingitan alintog linteg iti pamati kadagiti nga tiyempo. Iti kapitulo 26 iti bersikulo 4 aginggana iti 5 kunana ditoy ni Apostol Pablo. Ti panagbiag ko nga rod nanipod kinaubing ko. Isu pinalabas ko iti tinga dagiti kailyak nanipod ididamo ken sa di Jerusalem. Ammo amin dagiti Hudyo, isudam amudak, manipod ididamo, no kayat da saksyan ang nagbiagak a pariseyo a sumursurot iti kaingatan agimong ti pamatimi. Ni Pablo ko na siya ko na nagat sumursurotak ko na nagat iti kaingatan iti agimong iti pamatimi. Nga ko na iti versikulo 7 dahito kari urayen adumteng dagiti 12 at tribu me ngagserserbida asirregtay ti Dios iti aldaw ken rabii ket mayupan itoy apanang inanama o ari idarumdak dagiti Hudyo. Ni Pablo iti reji kinapatig ken kastamoten panangipakita na iti reji aramid panangipapuso na ayaten mi papagayam na isentro ken ni Apo Dios awan kuma iti pakapilawan na at apay inaramid na itoy nga aramid maipaay iti ama, maipaay iti reji ko na nga impapuso na. At hapay ko na nagat, ko na daytoy ko na nagat, idarumdak ita dagiti Hudyo gapu iti pananginanama. At hapay ni Pablo, linikudan na, dahi di pamati na, akas pariseyo, no diket simurot iti reji banag nga kinapudno. Edi na amuan ni Apostol Pablo, nga agkurang itireji panang ipakita na ken kastamoten itireji panang pariktik na tapno magunudan na DJ kari nga sarsaritain na dito nga isudejay in kariti Dios ginasgasot wenno relibo atawin sakbay tiyay ni Kristo Jesus kunana ni Pablo agtatakderak ita ama ukom o ari ket daytoy kunana ayaten mi apapagayam apo nga dumdumgeg daytoy akari urayen adumteng dagiti 12 tribu mi ngagserserbida sirregtay ti Dios iti aldaw ken rabi. Makita tayo DJ kinapasnik ni Pablo DJ panangipakita na panang paneknik na kunana agserserbi kami iti aldaw ken rabi. Ngiman niya iti kunana itataw kunana ket agtatakderak amaukom. Saan nga umdas ken umiso? DJ panagdayaw nga diti ket maisentro iti ama magubwayan itireji ko na nga na espirituan when itireji na impapusuan nga masapol ko na nagat itireji panangaramid no kitaan tayo tapnon agkompleto nga makay-ayo tayo kini Apo Dios ken kastamoten deji panagaramid tayo iti panagserbi kini Apo Dios ket maanamungan itireji pagayatan ni Apo Dios may basar itireji ko na nga kinapudno at apay ayatin nga kakabsat masapol agdadanggay dito masapol nga itireji panagadal iti sao masapol ko na nagat itirejay may sentro iti ama, may sentro ko na nagat iti espiritu ken kastamoten iti kinapudno. At ahuray, no isentro tayo dito, when ipaay tayo, maipaay iti ama, maipaay ko na nagat itirejay ko na nga naimpapusuan panangaramid. Akas itirejay parang paniknik ni Apostol Pablo, itirejay pamati na, at itirejay pamati na, ayatin mi papagayam, apo nga dumdumngig, kunana ni Apostol Pablo, iti panagpalpalawag na kadagiti panaka saksak lang na iti sangwanan ni Gobernador Felix nagpatingga ken ni Ari Agripa ken kadagiti sumagsagarat pa wenno daduma pa kunana ni Apostol Pablo de iti kapitulo 24 iti bersikulo 14 ngenday toy ipudnok ken ka amayalubog iti dalan anaganenda iti panangkilkillo ti pamati kasta ti panagserbik iti Dios dagiti amami apatsik amin dagiti banag nga adda anay surat iti linteg ken kadagiti mamadto nga adda inanamak iti Dios akas iti pananginanama metlaeng dagitoy nga addan to panagungar dagiti nalinteg ken dagiti nakilo ket gapu itoy siak agnanayon met nga gawaak amay sa konsensya nga awan kuma iti pagbabawyan na iti maipan iti Dios ken kadagiti tao, wiro tao. Ngimiti kalpasan ti adu atawin, imayak amangyeg, kadag tilinimos, iti ilik nga agidaton. Dahil kat agpalpalawag ni Apostol Pablo, iti deje kinapasnik na ken kastamoten, iti deje paragserbi na ken ni Apo Dios. Nga gunana, nga
iti rejay, iti suamin, iti puso, iti panunot, inaramid na. Iti problema, haan nga mayataday, iti rejay ko na nga sapsapulin ni Kristo Jesus, wenno ti Ama kunak kuma, nga manipod iti kinapudno. Nga da iti kinapudno, ayaten mi apapagayam apo nga dumdungig. Nga iso da ito'y kunanagit, iti saritain, iti pasit, iti nasanto na surat. Nga saan kuma, nga iti rejay, kabukbukudan, kapanunutan, saan nga iti rejay ko na nga kabukbukudan, nga karirik na. Bueno iti rejay kabukbukudan, panangipataros, kadagiti banbanag, nga adda nga mabasa, iti pasit, iti nasantuan asurat. At ni Pablo, kunana iti Roma, iti kapitulo 10, iti surat na, numayupan kadagiti taga Roma, iti versikulo 1, aging gana, iti 5, kunana iti kastoy. Kakabsat, ti tarigagay, ti pusok, ken ti dawat ko, iti Dios, maipaay kadakwadat tapno maisalakan da kuma. Tapanik ni kak, idang adarigtada, amay papan iti Dios, ngem saan akas mayan nurot iti sirib. Ta idinto, adida mo ti kinalintig ti Dios, ket idinto nga agawaan da nga isaad ti bukod da kinalintig, saan da nga nagtulnog, kuna nagat iti kinalintig, bueno, saan da nga nagtulnog ti kinalintig ti Dios. Tani Kristo iso ti panungpalan ti lintig, tapno pakagunodan ti kinalintig, ti tunggal maysa mamati. Makita tayo, DJ kunana ni Apostol Pablo, ayaten mi apapagayam apo nga dumdungig. Dagiti kunana, iti surat na kadagiti taga Roma, nga kakabsat, DJ tarigagay ti pusok. Kaya nga suwen talaga nga naimpapuswan, DJ kunana ni Apostol Pablo, iti DJ panangisurat na kadakwada, nga isuda kuna nagat, maisalakan damit kuma. Tapanik ni kat, ida nga darigtada may upanti Diyos, ngem saan nga mayan nurot iti sirib iti Diyos. Adda DJ kuna nagat, nga makita ni Apostol Pablo, nga makita kin kastamutin, makitkita tayo kadagito itangagdama. Nga nukas ano, iti DJ kinapasnik tayo, iti panagserbi kini Apo Diyos, ket mayataday metlang kuma. Iti DJ kuna banag nga kinapudno. Nga saan laing kuna nagat, nga itireji regta tayo kuna nagat, may papan itireji bukod a kinasirib, no dikit may papan kuma itireji kinalintig, ken kinasirib ni Apo Dios. At apay, ayatin nga kabsat, masapol kuna nagat, nga ikan tayo iti patig. Deji sao ni Apo Dios, akas iti kinapatig kuna nagat, iti panagadal iti sao. At apay, ayatin mi papagayam apo nga dumdumig. Datay na kunak itay. Nga napatig iti panagadal dagiti sao ni Apo Dios, ta mangipakita dito, ken paniknikan na, iti may papan, iti reje ko na ni Kristo Jesus. Iti Juan kapitulo 5, iti versikulo 39, nga inggunam-gunam ni Kristo Jesus, dahito nga banag, nga maaramiden kuma iti tunggal maysa, nga agkamatalik, ken kastamutin mamati, ken ni Apo Dios. Dahito itibilin, when may saka dagiti inggunam-gunam ni Kristo Jesus. Da kayo kunana, sukimaten nyo, dagiti surusurat, agsipod tapagarupen nyo nga adda kadakwada, tibiyag yung agnanayon, ket dagito isuda iti mang paniknik, iti may papan kanya. Iso nga napatig di panagadal kadagiti sasao, ayaten mi papagayam apo nga dundungeg at apay kunana, agsipod tapagarupen nyo nga adda kadakwada, iti biyagyo nga agnanayon. Iti Roma kapitulo 9, iti versikulo 1, agpababa, kunana ni Apostol Pablo iti kastoy. Sawik ti pudno, gapuken Kristo, jak agulbod ti konsensyak, makipagpaniknik kanyak, babaen ti Espiritu Santo. Nga dadakilala dingit ken rigat, adi agresat iti pusok, tanumabalin, tarigagayak, asyak metlaeng, mailunudak kuma, amay sina ken Kristo, gapuka dagiti kakabsat ko, dagiti kakabagyak, lumaypan iti lasag. Isuda dagiti Israelitas ngagtagikwa iti panakaibilang nga anak ken gloria. Ken dagiti tultulag ken ti panakaituyang tilintig ken ti panagserbi ti Dios ken kadagiti karkari. Isuda makin ama kadagiti ama ket isuda ang nagtaudan ni Kristo numayupan iti lasag. Iso nga anang nangruna ngem kadagiti suamin bendito ti Dios agnanayon. Amen. Makita tayo di palawag ni Pablo.
nga nya iti kunana gapo kadagiti kakabsat ko kadagiti kakabagyak nga isuda dagitoy dagiti Israelitas nga dagitoy ko naket nakaitidan iti panakaituyang iti linteg ken kastametin panagserbi iti Dios nga dagitoy ko naket tattao nga nagtaudan ni Kristo Jesus no may pan iti lasag nga isuda ito di kunana ni Apostol Pablo paniknikak ida nga darigtada may pan iti Dios ngem saan ko naket may yanurot iti di sirib ni Apo Dios no narigat iti di ko na nga panakaisalakan dagiti kakabsat papagayam kakabagyan ni Apostol Pablo iti di ko na nga panangisaada iti di bukod a kinalintig nga saan da nga paiturayan iti lintig ti Dios iti sao ni Apo Dios kunana ayatin nga kakabsat kunana ni Apostol Pablo dagitoy kunana naget narigrigat met nga road iti siya sino man nga agkamatalik nga saan nga mga nurot kadagiti bilbilin wenno sao ni Apo Dios laglagipen tayo nga ti panagadal kadagiti sao ni Apo Dios ket mayan nurot ko ba may sentro iti Ama nga masapol nga naimpapuswan ken kastamaten masapol nga iti ko na nga kinapudno alawen ayaten mi papagayam apo nga dundungeg iti oras tayon mamingga manen ket